Mama, ndiyabubona ubunzima okubo kodwa ke nyamezela. Ukuphumelela kwam nje incwadi yeshumi ndiza kufuna umsebenzi ukwenzela ukuncedisana nawe. Umsebenzi unqabile ke mntanam, ngaphandle kwalo mvolontiyo ungasindawo, ingakumbi unebanga leshumi. Kufuneka ugqithele eyunivesithi. Hayi, uyandihlekisa mama wekhaya. Siza kuyithatha phi imali yokusa lo mntwana eyunivesithi kuba nathi asithathi ntweni, sithengisa iziqhamo? Yini, yintoni ngoku mama ulila? Kwenzeka ntoni? Khandixelele. Ndicinga ngokukhula kwam zange ndilifumane ithuba lokuya esikolweni ngenxa yoswelekelwa ngutata wam enomhlaza. Umntu xa zixelele ngento ayenzayo akho nto inomohlula. Masingapheli ithemba ngeento ezigqithileyo. Mna ndiza kwenza ngako konke ndiphume emagqabini ukuze ndifumane ibhasari ndisitshintshe isimo salapha ekhaya.